Zu ram nih kha rori rei um hman sehla tun caan ah papa mini in pa hlen i lai. Thapu tu khum na pui kho, tu ni a tharin ni he suak le sa li han. Cen khia ni suak hmun hriah hniai thing phun, thing mawi ngai khia he Lianvawng khua, kin khuasuah Lianvawng khua ti kin kau tha ki hang. Sultu pawl khawm ai hemi Thangtong hnia ti hnak hemi Thangtong pui hang. Hnak he Kawlrawn ai umtu te hmuahhmuah an zultu leilung ka rawtu ai rotu hnak hi. Man, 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 man. Sa, tu a ngek tu he sa thloi pa ti hnak i hang. Te khualam te na ling tu lo na ho. A ke o tu he tlung na kim. A ri duk tu he ai so peu nau. Na san mo. Nangmah papa. Mok tul tu he, tik tik, ham ham. Pahnihnak. Victor Bawi Ong pa. Mun khawl a thih lai. Saya mun khawl a thih lai. Pai. A ka nge ki. Saring kho vei 21 nak a thi ang lai. He tu. He, i pu rum lu ni. Rum lu mi. Buak bula hat hat ong lo. He ta kawi tu le. Hemi khelam an ti he ai ding caan fang tiami, amah senior ber, kum 1 cang ber, kin pa a cak lai man amah rori he, hemi khan kin lungphuantu tu ah a kuli tiah ril hnak hi. Can, ca ben fangin hemi phuan ai khaw, phuan ben fangin daila sap tu. Cami daila he sap, amah sap ben fangin, pa pum notin ca ben fang meithal sai in, a lak kal ah meithal sai tu fai pangai maw? Ca, ni nuam pa he lung le kin mui phu hrangah sawng em hnak nai ai khaw. Kin program cia hmuah tu i. Tun tu program ham pan hang sing khaw heta dingin, tan a sang in, a sang sang in, lai, lai te te. Lai em khan. Ukatha senior kum tam ngai kin tuan sa tu le kin pa ber Thawlum pa in he khan lung hong hnak pan tu i hang. Lung hong tu hnak. Lung hong hnak tu i hang. Pangpi le kan si ni me. Khuasuah e, hauhnar lungdawl khai e, roling ta seh khua kum in e. Roling e, ta seh khua kum in e. Khuasuah e, hauhnar lungdawl khai e, roling ta seh khua kum in Sennak kan lai lungrawn e, daidal e, ti bang e, thing ruang ro e. Kin cung e, Lian Mang Bawi thawn e, tung seh law kin zai ne. Tung seh law e, kin zai ne. Kin cung e, Lian Mang Bawi thawn e, tung sing law kin zai ne. Hetai ngan hnak tiang pan Genesis khanpui 48, a cik 15, pakhat hnak ber a siar i a sing kho. Siar a sing. Genesis khanpui 48, a cik 15, 14 pan siar tu ing. In a pui kho Jakob in a kut khatlam le khatlam kalh dun in a nauta deuh Ephraim ai lu vum ah a vorhlam kut dah ai, a upa deuh Manasseh ai lu vum ah a kehlam kut he a kut kalh in suan i, cale hmuifu pe ai, i pu Abraham le i pa Isaac in a nun song ah na na perhnak Pathian, cia Pathian in ningte khia hmuifu ning lo burhtu hram seh. Tun nia tian in i kilkhawltu Pathian in ningte khia hmuifu ning burhtu hram seh. Siatsuahnak phunkim song an i autu vanmi in ningte khia hmuifu ning lo burhtu hram seh. Cen Sam hnak aw khia i ngaitu, i sawngen hnak kha i lingsahtu hram. I thincawl man in vanham in nangmah khia na ko ing, himhnak hmun ah i khortu hram. In Lai Thianghlim siarhnak vum ah Pathian in hmuifu kin burhsahtu seh. Amen. Tlawmniu rel hiamhnak na ing. Zei ti fangin kin zultumi he tun hlan ah khuapui a cia in 130 lai, khuahiang cingkim ah mi ten khuapui he bang tia zan khat cam tuhnak a zan thum zan li kin cam awng de. Zu le sa thawn nuam bik a um thei de. Rongkhai he mi rikam lakah rongkham thei cio de i sing. Cia cia um awng i cia cia mi lak song ah khuahiang cingkim te riang le rikam lai ah kinte kin muang i cia. Kin muang hnakin kin muang ngah ta io hlai hlawr ve le. Mite khang savai lai lam a tu seh, lian hnak lam a tu seh, a si lakah kinte in kin liam cuah co i. Cia man in Pathian hnenah sawngen le a sing kho. Kin sawngen hnak khia Jakob ai Joseph, Jakob in a fa Joseph ai fa Manasseh le Ephraim hnenah sawnget fangin a hmaiah Jakob a dah le a upa vorhlam ah a nauta kehlam a dah hnak tiah Jakob in a kut he heta thleng le hetai a fa nauta Ephraim sawn ah he a vorhlam dah a cia, a upa Manasseh vum ah a kehlam sawn te dah a kalh a sawnget awng i. Cia fangin Joseph in zeimah nai he vorhlam ah fa upa de vorhlam ah ti tu hnak kehlam ah nauta hetia ti tuah na koih sa iang in, zeimah na kut a ti thleng i si ti a cia. I kaimah a ling in hemi he a petu hrim hnak a, hemi he kehlam petu hrim hnak hi pe ti. Tunin Pathian hmaiah thin a niamtu, mi nauta bang a umtu te pawl he Pathian in hmuifu vorhlam a pe le mi hngal te he kehlam a pe ding bo i. Hemi a kin ma thu lo hang. Cia man in hemi Baibal ah tunah kinte thin niam ngai a um i cia. Aw, mi ban nawn lo i hang sing. Kinte khia Pathian ko kul i sing. Pathian kihla a sing kho. Kin nun hngal le phuar le kihla a kin um hnak te khai mi kih a sing kho. Mi kihtu te Pathian a kihlatu te he hmuifu co lo ai su kha um lo i. Hngal cit ten hngal a min tlok. Sar thih phun cang a siat hnak ah kin tlok ding bo bang pa in Pathian kihla in um a sing. Mi nauta ai sing. Kin mi nauta le kin zei tlak lo hnak khia Pathian in a vorhlam kut ah kin dah leh tu hang seh tiin heta kut kalh in vorhlam kut khia fa nauta hmun ah hetia kalh ang pan kinte zultu te mi niam mi tlok ngai a kin um hnak khia a thar in thazaang pha kin pe leh tu sal hang seh ti he tunai kin khan lai ngan hnak ai tu seh, he ni ah ngan hnak ai tu seh, kin hmuifu ngen hnak hi ti le kin ngen hnak bangin an nungmi Pathian in kin sawngen hnak hmuahhmuah a thar in kin sang in hmuifu kin burhsah leh tu hram hang seh. Amen. Tu siang un khawl in he mi lungvum ai tu seh, kin veksen thar ai tu seh. Hmuifu kin co thil hnak. Kin sual kin khelh hnak te, kin pupa te sual khelh hnak te pawl le tunei kin mawh hnak te pawl hrangah he Khanlung hun ah a bik cen ap tlang tu si. Pa le Fapa le Thiang Rauhla hmingin. Amen. Kumkhua nung Pa Pathian, Abraham Pathian ai, Jakob Pathian, Isak Pathian, tuning hna zing caan ah he na te le na fate pawl in kin suah hmun, kin sulphum hmun, he kin khua le kin ram, kin cizu sin, kin leilung khiah halsal in a vak a vai in nuam hmun cang ah kin hleng hnuah he kin um hmun sen hmun khua khiah tunia caan ah thu ruat tlang in heti bangin hleng tlang thil salai ti ei kin ruat awng tlang hna, kin sawm dun hnak te hmuahhmuah khiah minung thisan sawm dun hnak menma in a pui ei, Pa Pathian nangin lungkhim pui ei, tun tikcu caan tian ah heti bangin caan pha caan rem kin zawn man in na hming thianghlim thangphat hnak um tu seh. Amen. Aw it kul ber Pa Pathian, tunin he khan ei lai kin pu le kin pa te ei mawh hnak te hmuahhmuah le hngal hnak um dan ziaza te hmuahhmuah khai Pa Pathian kin ngaithiam in he khan ah kin phum sah tu in ning hiau na nge ning. Cia le ki lo in tunin he tai hlengtu te hmuahhmuah khuasong ei tangtu te tu seh, tluang ei hlengtu khuahlun haltu te vek seh, na ei mawh hnak khelh hnak ning liu te khai tunia caan ah kin pu le kin pa te ei mawh hnak khelh hnak te thawn in hmun khat ah kop in he hlan lungkua phum tlang ing. Tun hnuah khai Pa Pathian nangmah i ning hiau hna le kilkhawl hnak um lo fangin kin te a vai thei menma minung kin i ei mi lak lamah tlangkin leng fangin khai thinpuar hnak le hngal hnak te thinlung khiah kin lon san na Thiang Rauhla fimthiam hnakin mi lak a lamah kin tel fangin khai thinlung niam hnak tangdor hnak thawn in le fimkhur niu in um thil tlangtu hnak hrangin khai nangmah na thar in thluasuah hmun khu kin petu. Tunia caan ah he kin bawn hnak le ki lo ei mania lam ei hamlak vak hnak hmun a khai kin cawl kin hlan suak hnak te hmuahhmuah khiah he kin khua i kin pon ka um dan ziaza i mawh hnak te hmuahhmuah hrangah kin sual caw kon cem hnak ca cantu hnak hrangin khai ning hiau na nge ning. Tunia caan kin hmang hnak te songah he khan kin biam hnak ah phalo hnak te hmuahhmuah khiah kin phum sa in a thar in thluasuah hmuifu kin petu hnak dei in he thu te khiah kin luangtlantu na Fapa Jesuh Khrist hming rinsan in na kut thianghlim song na ap in sawng nge ning kin Pa kin Pathian. Amen. Zung li le sum nga le zung ruk. Sum nga le zung ha ko. Thangpa tannak tu a hawng sum ruk le zung hnih. Pahnih kawng sum ha. Khatlam sum kua, khatlam sum kua. Kha dang bawi pui he. Ai men tui. Ai ma chak. Nung ro pui nak. Nung kan ka dan. Hello. Sakhi pakhat, sathar pathum. He lu te ko nai, oh, he em tu. A lu ko tu. Salai mang ke win ngai. Cula borel lo. Sathar tu phun zalian ding ah a cangpui. Pakhat tu Salung Tian Thang. Sathar. Sathar pa. Pakhat tu Tlawng Sia Ci pa. Sa Lian Tiam. Sia Ci Lian Tiam a mai. Pakhat tu Ret. Pakhat tu phun zalian. Amah a ralring a la mi lo do zir lo mi thang khai. Tuna salu em tu he U Lian Mang i. Mawi mawi tha hai u mi lai. A tlawn hiam te tlawn tu le ning ma thei lo tu ai tu. He ti pa hana. He hniang ceri. Pakhat te pakhat in ke hot mo te na le lu mi ti si. He lo tom di lo. Ai chu na. Hlan lai ti har ngai na pui tu tu ti kin nuam ngai hang. Aga i chu. A hlan ai. U Khua Bawi ini he he. Tun deng tu U Saw Ham te umi. I he he. Hi khual hmuahhmuah rong son tu te i. Cemang. Na lang i maw? Na lang i maw? Ta pakhat deng in den. Bawi Ong pa i, he, he. Cun kha he, kin pu. Za Khim pa. Hiang. Cun he tu, khua ba leng phai thei tu. Ong pa. Pu Za Hum. Di khang nai tu. A hnuai lam ai tu kha, to si vak i pakhat e. Meng, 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 meng. Cun. Adu non sia. Adu run cung. Adu ngun. Phe phe. Mai sikot. Mai run chuai. Mi si si ru. Mi si si. Rong ai, rong ai lam, rong ai lam tu na. Mi hem hem ta. Tava baji pawl in ma khuasong ni vai a hleng ben lo tu minung tampui laksong ah hleng ben tu sem sem ta tengah, upa te pawl he hi ga ni wi sing. Cun tunin khawmhnak thawhtu le cami ei hnia lamai te pawl. Cia ben ah khua le ram kuang eh hnak ei tumtah hnak ti hnak in thuhampui pathia, Sialan dul pan cami niu rel hnak caan i tui le tulzan caan tlawm niu ma nin cia minute 5 niu ten ngah tu si. Darbel niu um tui le cami niu tal na hlam hang in tu a thil tawp in a ni kung chuk tu le cia ziam phut vau tu si. Cia cia kin ku le thang in cia khawmhnak in hua ma cia he khawm ben fang in cia khia sasem ai kul tu thiau lai man cia caan nei tu lo man in minute 10 te hna khia 5 thum sali sing le 10 khia 5 lo chuk tu sal ve hai ti kha ning than cia i. Cia ben ah nai bui bula ten la pakhat na rel tin sak hna i tui cia ben fang in khuat cang in khangso tu hnak thu. Kin ma kin khua le ram he ti sing khua cia man in cia zultu kin pai thil lo ma cia zultu ai um tu te ko mun cang a heng tu te khai. He ti sing a pha tu i ti hna kin mai. Bui bulan thaw tu le tu zultu zian zo e. Pa Man Chawng Chawng khua minute 5 khim ve le dar tal le khua cia chom gut te khai. An hua lam a khomi lai. Sen san bui pu pe ai sawng kin nget tu tu ah. He tai le sawng kin pe hna kai he kin nu kin pa Abraham, Isak, Jakob bang a rinsan hnak i hang sing cia man cia, cami te sawng an uvan mang pan, taite le fate hrangah sawng et hnak guifu pe hnak niu nei tui. Tin, kin tikcu le caan ni niu te pawl he hang zian zo tui sing le tunin tu kin vek se nei ai aw ah, tu nei kin khawm hnak kin bawn tu hnak hmuah hmuah cami ah Sapan sawng en hai tui. Ning hiau ni Pathian a umpui kul hiau ma cia Pathian ko hnak in, tunin, sa ni nuam pan sawng en hnak in hang tlang hang tui le kin vek se nin khai kin thinlung pen Pathian hnenah a tlang deuh a si. Kin nun hnak neitu kin bia hnak kin Pathian tuni la tuni sun caan ah na hming thangphat hnak um tu seh. Isaiah kin sing le thiau hangin ning nun hnak he Pathian i ei, ning um hmun hmuah hmuah khai Pathian bawn hnak i ei. Cemi ning um hmun, ning pau hmun te. Kawl lam ei hong tu te kha ni salak hong thiah thlau man cia ta ni salak ha tau tek ten tau cia kin kul he ki le, kin ni a ni niu te khai. Rembet bo fawm a sing kho. Heteng lam a thurel kai ma anga aw cawm te hrang a tu za tu le aw cawm te lo hrang a tu thu pha pha kha za le lo fang in cia an hen nong deuh deuh a cang thil tawp in nong tlang a sing ti khai sawm dun ve ti sing le tunin tu, kin khuasong a tang tu heta kin ma khuasong ten khual hmuak hnak khual tia sing ko kin ma khai mi khual kin cang te ma hnang in cia um lo te hmuah tu mi khual. Khia phiat in mitu ei lasa hnak song a naupang niu a luat rori ah, ai ah pai ah satu niu he leh song niu pe hiami ti le, cami na naupang niu ning hiau niu in, heteng niu ah kin suak sa rih tu hlei. Isu e? Nei Sin Thang. Nei Sin Thang aw. Tunin Nei Sin Thang ai ah pai ah ti banga lasa hnak man ang hnak in nei kap in masa ber ah a man suh pe maw? Hong nei kap ti kai de. No. Saben fangin hlawn sungin naupang ni hmun ah suh pe hnak caan i. Saben ah phe phen suh pe hnak caan i. Ka liai maw? Na zo tui le. Khua khat hnuah khua khat. Heta tengah um thil te pawl rang ngai ning mai minung ten pawl cia he an i fa i a hming cia mi ti ni niu te pawl than dun hai tu le hmasa ber ah pa vui bula ten ning ma khua song em hleng tu te hmuah hmuah khia zapui hmun ah mik sen hnak caan in hmang tu i sing. Thawn Nai Tial, Saw Nai Tial, Khua Cung fanu ni mi. Thian Nun Iang, U Ling Cung fanu ni mi. Thian Rem Iang, U Ling Cung fanu ni pa ei. Tu U Thang Khup, U Than Hung fapa i. U Kap Lian, U Sun Thang fapa i. Thawm Lian Bawi, U Khuang Sum fapa. Bial han ta ta ning hot cham chap. Thangkhup nupui. Zun Mawi i le amah tu hmun li te le Thangkhup innsang nu i. San Thuan Mawi, U Kap Lian fapa i. Daw Khuang Hel, U Nau Ṭhio fanu ni mi. Daw Ngun Thluai, U Hrang Bawi fanu i. Daw Sawn Hem, U Tlir Sum fanu i. U Pung Lian Thawng, U Hrin Kulh fapa i. U Phun Za Mang, U Hlawn Hiar fapa i. Mah Zain Hem Mawi, Kap Lian fanu i. U Lal Ci, U Hrin Kulh fapa i. Run Nai Uk, Thawng Lian fapa i. A pa fa i. Ngun Thuah Lian he khai keimah fapa i. Con Bawi, U Khua Cung fapa i. Uk Lian Mawi, U Khuang Sum fapa i. Siang Rem Iang, U Khuang Sum fanu i. Tuan Sui, U Khuang Sum fanu i. Kai he Thawng Lian, U Hrang Ling fapa i. In vek sen in 27 in ning tlawn ing. Angkui ngai te bet fangin vui bula ben ah Pa Man Chawng te mi tuai ni ah niu pa suak tu in ning sawm ing. Ti le mi lo sal le he pathum le kin tang. He tu Bawi Si ni Mang Dun fapa i. He tu Sui Za Bu mi Lian Khor fapa i. Keimah tu, keimah ing le Lian Khor fapa. Bawi Lian Thang i. He U Sun Hrang i, i hming he Daw Hlawn Ngam i. I pa he Hrang Ling i, keimah he Hrang Hno i. I pa tu Za Hum Ca, keimah tu Tlang Kim. Pa he Sun Hrang i, keimah he Run Thluai ing. Ai su ka bong mai. I pa he Hrang Kap i, i hming tu Van Ro Chuai. I nu he Hlawn Ngai, ka hming tu Khua Lian Thang i. Ing le i pa hming tu Lian Khor i, i um hmun tu Chawng khua um i. I hming tu Ram Hlur i, i pa tu Lian Ceu i. I hming tu Bawi Ang i, i pa tu Chon Nawn i. I pa hming tu Ngun Cung i, i hming tu Khim Bawi i. I pa hming tu Zo Ci i, i hming tu Ngun Nuam Khim. I pa hming tu Do Thang i, i hming tu Si Dim Pal. I pa hming tu Khua Hlei, keimah hming tu Sa Hlei. I hming tu So. Chom ngai. Chom ngai, chom ngai, chom ngai. I hming tu So Za Lan i, i pa tu Bu Tawng i. I hming tu Zau Ci, i pa tu Za Khup i. Chom ngai. I pa hming tu Hluan Thang i, keimah hming tu Nuam Lian Thang i. Ka hming tu Lan Thluai i. I hming tu Run Kap i, i pa hming tu Sang Cung i, i nu hming tu I hming tu Lian Thuan i, i pa hming tu Than Ṭheu i. I hming tu Ni Sawn i, i pa hming tu Hreng Cung i. I hming tu Kim Sawn i, i pa hming tu Nai Bum i. I hming tu Pa Nai Iang i, i pa hming tu Nuam Hrang i. I hming tu Satin Thuan i, i pa hming tu Sang Hnin i. I pa hming tu Ra Lian Hrang i, i hming tu Si Za Ngun Thawng i. I pa hming tu Nai Sum i, i hming tu Run Rim i. I pa hming tu Kim Aung Shi i, i hming tu Lal Kim Par i. I hming tu Ngun Cung i, i pa hming tu Hrang Ṭheu i. I hming tu Lian Bum i, i pa hming tu Ṭha Ci, i um hmun tu Chawng khua, a le ṭha ing. I hming tu Khua Za Hum ing, i pa tu Nun Hniar. I hming tu Thang Ve, i pa tu Lian Sang i. I hming tu Van Bawi Lian i, i pa hming tu Thon Sang i. I hming tu Mulan Thang i, i pa hming tu No Cem i. I hming tu Chen Rem Mawi, i pa hming tu Ngai Ci. Hming tu Ngun Za Mang i, i pa hming tu Lian Hrang i. I hming tu Chen Rem Sui, i pa tu Ro Lian Hrang i. I hming tu Van Nei Cel i, i pa hming tu Kim Aung Shi. I hming tu Cung Lian Thawng i, i pa hming tu Lian Ci. I hming tu Sui Za Nei Mawi, i pa hming tu Than Ṭiu. I hming tu Hno Bawi, i pa hming tu Thawng Mang i. 65 kin khim i. Thil tawp in hol zut zungzal ta teng a dawp zungzal a si. Kali pawl maw? Kali. Kap Cung fanu i, a hming tu Mah Li le Lai hming in tu Rem Nei Mawi. He he Thawn Sung i le a pa tu Bawi Hmun i. He he Hmung Nun Mawi le a pa tu Sawn Thang i. He he San Uk Lian i le a pa tu Phun Za Thang i. He he Hrang Kit Thuan i le a pa tu Hlawn Hrang i. He he Run Rem Mawi le a pa tu Phun Za Thang i. He Van Thawm Lian i le a pa tu Lian Mawi, a nu tu Run Sia i. He Thawng Tin Thang i le a pa tu Khua Za Ceu i. He Hlawn Meng i le a pasal tu Khup Thawng i. He Mang Bum i le ningma ning ling ciang pan Ngun Ve pa i. He U Hlawn Ci le Saw Saw pa te ko de ing. He U Thang Sa Lin le Ngun Lian Thang pa i. He U Kap Cung i le Nai Nai pa te ko de ing. He U Hlawn Hrang i le Nam Lian pa i. He U Khua Bawi le Khua Bawi kum tampui kin pertu Khuang Men pa te ko de ing. He Sang Ngun Khawl i le tu nau ni hming nai a, nai ca nau ni hming tu ka ling lai lo ing. He U Phun Za Thang fapa i. Amah khia Nai Kap i le Rebecca pa i, cun a pa tu keimah i. Keimah khia U Sawn Thang ing le Lan Rul pa ing. Khuahlun haltu minung 20 kin khim i. Arjin Ngai Lai le Khuahrang, Nal Kulh fapa i. He Hmui Hmui Sui Hlei Thang fapa ni hang, nau ta sawn. Van Hmui Lian. He Van Biak Vum i le Sawn Lian naute, Khuahrang fapa i. He Sawl Hawn Tlem i le Khuahrang fanu thotho i. He Nui Lai. He Van Nei Uk i le Sawn Hin fapa i. He Van Nuam Sui le kin nau ta bar hang Sun Hluan fapa fanu ni mi. He Biak Mawi le Mituai Sawn Hin a fanu thotho i. Cun keimah tu. Keimah tu Tluang Za Kim ing le Cung Lian Thang naute Bawi Ram Sui pa ing. I hming tu Hlawn Chia, i pa hming tu Chan Ṭheu, i fa hming tu Biak Nei Khim Nu. Ti deuh. Thlantlang Phoih pawl i. Aw, kei he i pa Mang Hlei, cia keimah tu Lum Thang, cun heta he nu a pali hnak Ṭial Nuam i, cia pa hming tu keimah he. Cia a sang tu ah he Pa Thuan, Ni Lian Thuan i. Cia he a pa tu mah pa he. He Cung Rem Mawi. A pa pa i cun. He tu Mang Tho i fanu i, fanu ve i. Cia a hming tu kami. Biak, biak ṭha i. Var a um i. He tu U Hniar Cung i. Tin Liau fapa i Var a um i. Palik san thum i. Falam pawl. He tu U Hlawn Kap i. Balai a um i le. Pa hming ka si cang. Ha? Kong Tem pa i. Ai yo. Ha? Pa tu Duh Zam i. Ei ha. Pa hming ding a si. He tu U Ral Ling i. A pa hming tu Phun Khar i. Balai ah um i, Saw Cuai pa i. Ling, Al Thawng fapa i, Taikong ah um i. He zultute tu he hmuah ing le kin sik tu i lai, a hming ning rel ngek ngau thil lo man, he mite he khuahlun a umtute i ti he, tunin he ki a dingtu hmuahhmuah khuahlunte hang i ti he kin lo ling tu hram i. Cun kin khuasung ah tun tengah minung 180 dung, 180 dung khuasa i sing ti, khuasa i ing ti khai kin lo ling sa tu cia hmuah i lungpin awi. I tumtahnak, kin tumtahnak a thulampui ber khia, Sia Lan Rul pan relhnak caan in hmang tu i sing le, a phan tak ngeu in zeitu tumtah man i sing ti khai ngaitlang a sing. A vek. Tute hmuahhmuah ning vek sen um ah Pathian hmuifum tu seh. Amen. Khuasungte lungawi ngai a ning tawk a thiang tu per ngam lo viang ti nak ah ben vuk, ben vuk vo. Hip vuk vo, zei hmuahhmuah ben. Tu ning la khan bawn ban tian pan duh tawk ah haihpui hmang, thit tlang hmang a ben vuah vo a na ning perhnak hrimhrim ah lungkin awi. He vok ro tu le sa rong kin pe hnak hmuahhmuah Jubilee song ai panin tu nia ban tian ah ning thakol dan, ning he khuami ning it dan, ramdang ai u le nau ning it dan hmu fangin rel cawk lo ang hnak tampui nai ing. Midang te ka rel hiam tu ṭen a cia, ai sun kha rel cawk lo a thinlung song ṭen in ning phat hnak he tiang a lo um ti he kin ang i. Cia ban in tun kele a ning khangso ngai tu i. Cun he khuasung ah hin, Phun Ha Ong ti te zongza, zei zongza ni niu kha harsa hnak lakah tlawng kha lo kai thel tho i cia lo um. Cia ning um dan te zongza fim hnak lam a khai, a tlantu te tah hnakin khuahlun ai um te thotho in kong kin hoitu i si ti khai hen ang hnak thu rel i hiam i. Cia bang pan tun zan lam zei zongza khai, kul hnak zongza sam hnak hmuah hmuah, ningmah kin u sawng ah kin umpui tu ti khai hen i ngen fawn i ing. Cun he mi zultu a, zultu mi te hmuahhmuah, khuatluang ai te le ningmah kawm khit vek sen in, he zultu khua le ram, kin pi le kin pu te sen hnak ram ah, he kuang eh, Kawl pon i tu ka dawh ti le, cia mi ka dawh kin tumtah hnak he, tlawm lai rel tu ing. Fimthu pakhat a rel sing lai. Japan ten Pathian upat tu, nu le pa upattu, leilung upattu ti pathum a feh i khatin, Pathian upattu a cia, nu le pa upat cia, leilung upat cia he i le tuni a caan ah he leilung vummi hmuahhmuah an leilung upat a, he leilung sungah kin pi kin pu ruh phum hmun liam i cia hmuahhmuah khai he upat kin kul a, he hmun an kin sen i khuadang zei kong ka hmu awng lo i sing, Hangnial lam feh, Leiba lam feh, Sim lam feh, a vek sen he tlai kin phum cawm hnak i cia mi ruh hling i he tuni a tian ah kin nung lai a canuam hmun cang kin fen ka tai ruh hling lang hnak cia mi sing. Cia manin khua leilung upat kul kha he hmasa ber an ning rel hiam i cen heta zultu in Kawl kin vai fangin ai sun kai khuavek sen hnuksat ta, ar kawk niu kha ning ta vang, a feh tu hiang in ta so rel ngam dun lo i sing. Nang Kawl vai tu thin ning rel ang ti i siah hlang. Cia phe a cia, a khai ning hla pa bawm lo pai a cia, mai far thawt na lo dawm hmun li lam fang mai hmit liang lo. A tlan tu rori khai, kin khuami kha phe a cia, kin khua leilung kha phe awng i sing. Kin sual ngai kho maw? He khua vum ah ka dawh hnak nun nei lo pa, kin liam hnak ṭe ni. A tlan reltu kha kin daih lo pheh hnak ṭei ṭo awng i sing. Cia manin tuni a caan ah lel le a sing khaw, kin khua hnenah na thupheh awng hnak, i thupheh awng hnak a phan ngai in rel le a hang sing. I sual te i aw, khuami te, kin nu kin pa te, he kin pi kin pu te aw, leilung kin khuaram, kin bawntu Pathian hmaiah thudon kha rel i sing. Cia dong za khai he ning thinlung in tun caan ah sirhnak thawn Pathian hmaiah kin sir i tiah heta kin lut tlang ṭen hnak i cia songah paisa kin kuattu te pawl mi miu ten kha 7500 kin kuat i amah te feh ben lo i cen dan kung an con zakap fe nun khai 500 kin pe i cia khai amah te tel ben lo i cia te pawl hmuahhmuah hrangah khai kin vek sen ai on saw ngen sa i sing, saw kha lo ngen sa tu i kin saw kin nget tu bei law cia kin hlut hnak i cia he pakhat hnak i rel hiam hnak i cen pahnihnak ah kin pupa te upat kul i a upat kul dan tu he khua he ramsa ti cia amah te song in lei bang i ta hman seh kin kin suak i Laidiar song hik tan bong song a kin suak i cia hik pha pon pha pheng thiam vivo lo vai tu hmun tuk hik ta tang kong lai tia khua le ram khuat hnak awng i leng el lo ni te vai a cia Reso diu thawn a kin cawm a hlan lai tu, nau i a kha mawng mawng niu ai tu ti aw. Tu khau suai niu te thiam i hang sing. A mun cang. San piu niu te ti thiam i sing. Ani te ku ku niu. Ca mawng mawng niu. Ka ti awng i ca. Nau cawm hnak ka ti awng i. Ca mit mu hmun khai he. Tun tu mui za dong khat khat sa. Ca mi phah ngau ngau. Hlan lai tu. Saphonal niu um ah. He tin ta ni ma mu tu la bo pheng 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 pheng. Kin hlan lai um dan ah a lu a khai vok thau lo po a ca, a lu a hik te tu an la heng ngal te lo sa, sa thau um tu te nuam thai ai a ca, kin lu bu mai la ta hik nu hik pa ta cam du na lo ni thu. Te lo bu na le. Tu na tu, kong ni si pha pha tho na u bi sing. I man sa lai, kin pu kin pa lai biar feng. A til hmun lang zut lo awng hnak cia te fa ai sing. Nupang te khai he, hi khuk tiang dung lo feng awng e cia, ut le kho tun tua lar zut lo. Ka ti ang lung song an suang hnak e cia, he khua he ram an harsa ngai kin suang hnak e cia. Tu nia caan ah, kin fim bi ro bi cia san te kha lo man bi ba wa cia, cia ti um hnak i. Kin pi kin khua thudon rel lo i, ru kha kau lo i, tawh cabi lian pui pui in tawh kha kham lo i. Amah te heta dawng kham bawn le cia, suk a kalh men ma cia, suk a kalh nula min ai susu lut in ka cia suk kalh hnak hong ngam lo i. Tun nia fim san ah tu tawh lian nga ngai a um pui pa so bu la va vi te cia bauh sek. Vuan cel la ban ka phauh, a phun cang a phauh te um awng i. Cia ti he. Kin pupa te dik cang hnak te khai he lo hlu na si. Kin pupa te he hau awng. Hau awng i cia, vit dun dek ka ta ci zo fang a, zu hai thawn a lem dun la lai, kumkhua cing dun lo i, cia mi a tu dia caan ah, thu rau ngai a rel dun a kin rawn khai, kin pupa te i rau ang pan, a ci zo pa, la pheh thawn, hmuk thawn, kuak zual khat ning in khai he, remsang le tu a cia, kumkhua bil nio a cing dun, er dun meng khia mi lungmu te khai he, kin pupa te nai awng lo i, ciang te khai he, kin thinlung kin vong tu hnak i, cian, Pathian hnenah sual phuang tu hnak ti hnak ah kin thudon le kin umdan te, khua le ram vum kin it lo te, kin tlan fangin kha thupruk a tlan murhmo men ma, khuate hnuksat thiam lo hnak te pawl khai he Pathian mai thudon rel i sing, cia te pawl muahmuah khai he tun ah hen kin sual phuang hnak hi tu sela i, kin Pa Pathian in kin sual hnak te zongza kin ngaithiam in a thar in hmuifu kin bulh le tu seh, tiin kin veksen in au tlang tu i sing. Cen, cami lam atu kin pupa le kin Pathian hnen thu ai tu sela i, tun ah a nungmi te pawl a kin ruat tu hnak ah khat le khat kumkhua ling dun tu i sing. A konkon a ka zultu te ti hnak in a bo tu lo i, sapia hluang 29 som kai zultu te ti in a bo tu lo i sa. America lei ka zultu te pahpah, nangmah lala zultu te ti lo in khai, khia lam a vak fang in lungbang te, khualai te lam pawl. Khi ai sui, aw zultu te pa hlah maw? Ti deuh lo i, a nangmah pheh ma nang a ngah te ngal lo i. Thuan thuan te pawl le mawtaw ka mawng i cia. Khia, Rihkhawdar lam tiang heng. Khi mi pa khi tang so a si. A rual pute zultu lam mi so ko. A ka thil thil ngal lo i si. Samarin MA hleng sing lai. Scientist pa an ṭen van zong mawng kha hleng sing lai. Tu hnuah zultu te tu pa a som ciang thil lo zultu tang tu le. Samarin zultu te in ke ki pa lala sawn he. Zultu in ti tu lo loi. Zultu hrang a nung tu in. Zultu minung bawmtu tu in. Kodai si zultu te in bawmtu ve in, in nung tu i. Caman zultu ti he a pheh laklawh tu lo a. Kin hleng mun ah, tunin, in nung so rora tu, Kali Valley so Kawl rawt te he, a cia kin hleng tawpi kho. Caman Kali ah, Zankung ah, Zankung za uk te pawl kha um. Ca hmun dang saupui kha hleng lai lang i sing. India Aizawl tuah hmun cang a um. Zultu te ti he lo ling tlang a sing. Cen, khat le khat he bawm dun tu i sing. Bawm dun tu ti i sing ti fang na thingkuang tangka phorh tu bawm tu ti lo i. I ang hnak ngai pakhat zei ti fang zultu te bawm hnak. Heta kum hmasa lam kum kua lai a hong i cia. Hetai ten ning tangka pe tu i ti um nawn lo hang. Ning thazaang i kul rau hang le. Lungbang ah i ur te hon sek. Ning thazaang i. Ciang fa kin thazaang. Kin ruah hnak ni te pe dun tu. I na be le sing ko, ar rau kul ngel cel lo i. Ar ti suat thang en dun lo i sing. Na be ning ti tu a cia. Ra sau ning mawng mawng ning pon ka sau dun tu na cia. He ning ai tu lo te ka but dun tu ruai rau. Ca he zultu te tlang tlang i sing. Ca zultu tlang tlang kin i man in kin lam a ṭa buan. Khuatuang lam a ṭa buan. Tun ka lim i va vai le nuam in in hmun te na daih le kho. Kin veksen na si tu ing. He ngun ve pa khai he. Kalimiu sawm hmuah cawk ben tu i, amah khai tun tai in, tun lai caan phuah ting 100 man nai. Le te pawl le zultu te kin i hnak bu ma, khat le khat titsa nai dun in, zultu pa bu ma, 1000 a yang, 2000 a yang ti he kin tum dah hnak zel lo. Paisa ning pe ben ta lo bu ma, ning bawm tu a cia, ni hlawh kha ning lang tu lo, ni hnih ni thum kha ning vak pui tu, ning hlun tu. Rei na daih pa ti a, tum dah tu. He Chawngkhua lam a lut fang in Chawngkhua hen, kin khua te bur hmun ber i. Keimah tuatnak a in 80 ke un in na um in Chawngkhua. He tai khua tawn a thim thim pham la kawl pom tawn ning duk tu te men mai. Tuna khai hen, paisa khon i chan i te he, 59,000 khi mi. I le, i ti nuamnak tu, Chawngkhua ah in kin kul i ti le kho. Khia unau tawn tai zei ning lo, in san zei tau ta nak in. Upa mi fi me mu un. Ca, na dai om. Kon hmuna na dai. Dai ang tu na dai. Na doi pui ai. Thingkung khat pakhat te thak te tiak thing na pui a cia. Tam ngai bor pen le sing kho. Tat thil lam i. Cia bangin bawm tlang hnak thinlung nai dun tu a cia. Kin hmuh he kul nun tlan um le kho cia khai. I nang he tin nung lo si la phalam i maw. Ti phai. A khel, a ni te hin pawl tiang rong rai nu tua te dai bul lo i. Khe hin te dau tu seh. A khe hin te caan boi sung tu seh. Khe hin te phara tu seh. Kin nung phun dar thang sia dan kong ai hong e ca. Lai mi te phun dan ham a terek pawl rau zen ta bun lang mai. He mi hang kin cim dun suak hnak. Khat le khat zuam te dun te minung phun piat hnak e. He mi a si lung thil ngal lo ing ti. Ca manin zultu mi he hin khat kin ruat tui. Zultu mi hin khat kin ruat tui ti he. Tun nia caan ah i sawm liam hnak e. Then, zeikom in khai he, kinmah kin miphun in hak, kilkhaw la sing kho. Zultu ti he, a lam zuam lam ah na kai he, lumbang te in tiang dungsau kha tla tu lo a cia. Zultu cit le si, zultu tu, kin nu, kin pa, kin u, kin nau i le kho cian khai he, zultu te. Midang te pawl khai he, ning nu hnak te pawl in kha na pa ai sui ti le kho, oh, zultu te pa in. Kin lo rel tu law law se lai. Cen, kin nun dan zei zong za khai he, dik cang hnak in um a sing. Cen, tun hlan ah, Kin Bible khia sirhsan hnak ah Genesis 48:15 ah khia ban khai he a thelh thawn a bawn i, zeihman tifang Bible thu i, mi tuah ah siangun khawl in khawm ham pan hnak ah siarang pa in, Jakob he, Jakob ei fa khia Israel, Egypt siangpahrang sangtu a umhnak Joseph in i fa hmuifui pesahtu ti. A upa bolh lam a koih i, a nauta a keh lam a koih i, cia fangin a nauta he a thin ah Pathian a hmuifu tam deuh pe duh daih hang le, a thin a ling hang le, cia pa a kut he virh ti io i. He lam tu tia so hmuifu pe dan he ning kho. Ina pui a ni tu Jakob dan tu a kut he ti lehla te pe hang e maw. Khia khia, cia mi lehla bawn hnak i. Cang pan a ni a nauta sawn he hmuifu pe a cia. Joseph in, i pa zeihman na ban tu leh ka pe i si. He lam ah upa, he lam ah nauta na dah sai ang ti. I lo i, i Pathian cia dah i lo i, i thinlung a ling in ti hang le. Heti lam a pe i. Zultu te mi nauta i si. Tun hlan ah mi upa awng in hnen lo ri ta hnakin, rong kha nai thai de awng i sing. Cen khua khat khua kin Pathian hmai ah cia bang a um de. Israel te pawl ka sual le kho. Khia Babylon sal ah, Syria sal ah, Egypt sal ah, mi sal ah um i. Ka pe ca lungsia diang lo fangin tlun le thiau ca Jerusalem pui tung ding ruai le thiau de. Ciang pan kin te hngal hlah sing i maw? Hngal hlah sing i, hngal tlak i lo i sing. Pathian hmai ah ut a sing kho. Pathian lungkim hnakin kin dom, kin dom ten to le kho. Kin sipuazi phatu i, pingiazi a awng min tu i sing. A kon ti pata tilin lo men man he. Lai khuasung in matric ong kha tam tu mur mau. BA hleng kha tam tu mur mau. Aw, sipuazi lam a khai aw. Ani American hleng na, Zankung hleng ina, Calcutta hleng ina, Bangkok lam an tlung ina, phun cang ti tu a cia, mi nai kha kin cang tu vivo hi. Tunin khai a Pathian a kin ngaih har, kin lungsia lakah, Malaysia lam niu niu a khai minung te kha nai vivo hang sing. Innsang ah, zeiper thil lo niu te kha zeiper thil a kin cang vivo. Caan caan i buai ong tu ti ang ni niu te khai he, khun ha ong ni niu te khai he, tam thah ngai, heng vivo hang. Ca MSc ti he, U Bawi Thuan Van Khar fapa he MSc phun 16. Science lam ah a tawp tian ban ngar ngau ve hang. Ca BA ni niu te kha nai i sing. Min hua lam niu ah a tlawm ni niu a hne theh khul cek co vivo i sing. Ca cia a sang ngai ah Pathian kin do le kho. A kon te ti tilin lo lakah mipui lung, mipha, mimawi, mifim kin cang thai hnak tuah cia mi he it hnak a pan i, it dun le sing kin khangso tu i, it dun hlah le sing kin tlok, kin tlok, kin tlok tuah cia tlok cia co pa kin um tu i, khellel tharai khellel ang a ziting ziting te khellel ṭiat to he it dun hnak nei lo te pawl i, cia manin it dun a sing khawm hai lam ah Pathian in khanso hnak kin pe tu hram seh, tiah khat le khat tawk a si zung dun hnak tu nia thisa khat i sing, hin khat i sing ti i nuam i khai. Hin khat i sing, hin dang um lo i, hin khat i sing, zultu mi a fehfeh thil lo i, cia mi he tun nia ki khat le khat ling tlang tu, thinlung thuthar nei tu, cia he pakhat i daih hnak i, a bet hnak pakhat niu tu, tuna zei siar lo niu khai, he kom dun tlang i cia, paisa tlawm ni niu khon i cia, heta in tu te pawl, zultu khua hlun ai um tu te pawl ding rim suruai ngai ing. Tun hnuah miniu te pawl sawn in henakin pha deuh in sizung ning nuam lo ka sizung le tui. Kin tu he kin tawp hnak hi le khua i ti le si kho sizung le tui. Kon ko da ka zultu phuai kha nai phai. Kin tun kali, kali ai he Thangtong a phuai te dai ing. Thangtong phuai. Thangtong committee te tau ing. Kin hming niu kha lai kong ka hlum siang lo ing. Ciang in tun khel le lama khai kin a bawn thiam lo hnak, bawn ben nawn lo hnuah ningman lo peh zom le tui ti kai hen. Naute, fa le naute, kin naute pawl hnenah thu ning hlup i hiam i. Cen pakhat hnuah ta bera tu kin per sual hnak tam ngai um tu i. Ning duk tlum tu lo i. Kin hmel kin hmui si kin, kin awka pui kai he. A nem in ka pawng thiam hlah ing, it hnak ka nei thiam hlah ing. Cia kin sawm hnak ah thil thim lo hnak tam ngai um tu i, cia hmuahhmuah tu, kin lo ngai thiam tu i, cia hmuai tu seh ning ma naih hlah. Tunai kuang e ai kin hong hnak serhsan hnak ai thu le la te hmuah khia zai sing le kin vek sen in kin thinlung sawng a cing kengken tui sing ti khia um hnak tampui nei sing. Le tunin tu hni ai si sin bang pan pe zian zo theu a sing kho. Vuivula ten larem pakhat kin sak hnak i tui le cami ben ah khuacang in pakhat te nei thurel hnak niu niu. Te khia pehzomtu si. Ron khawn uh, ngainak zultu khawn uh, Senzawi na fa niang te, kin khua kin ram te ne. Cawitu zuan uh na ram ah, au na lian ngai tawn e. Aw in na sen mun khua na tlawng i, aw Bawipa, aw Bawipa, nangmah na zultu khawn uh vum ah. Thinlam na lungthiang na um thei in muiphu burtu, na innak in dim rawitu. Zong Pathian ei khua tonak, in pupa kan lennak, khua khai tlung le zai ngai, a cong a lam mun i. Kum 200 a kim tiang i, kilkawl in sing man i, Bawipa na muiphu te an tluang i, aw Bawipa, aw Bawipa, nangmah ka na zultu khawn uh vum ah. Thinlam na lungthiang na um thei in muiphu burtu, na innak in dim rawitu. Ram mawi le ang raitu ah, papar phun kim te tawn. Zakiam ba niu aw mawi le, dai ti cang niu lawng na. Kin ram ei lungphunnak muiphu um tu seh. Aw Bawipa, aw Bawipa, nangmah ka na zultu khawn uh vum ah. Thinlam na lungthiang na um thei in muiphu burtu, na innak in dim rawitu. Pakhat hnuah pakhat tawk dun hlan ni, kin veksen in ding a sing kho. Zaniat labu 147 satlang a sing, kin veksen papa beng kong in, kin ruang ri na sing. Mi te cong a na i na mai bang in hong sak in. Papa beng a sing. Hnak pian le tungtat hnak niu te pawl kham tu i le cami niu song a hmasa ber ah vuibul ah zultu ei thawn in vuibul ah umtu te pawl in thu kin sawm hnak caan i tu i le cami sawm ben fang in Pa Man Chawng te catin feh cih tu i sing le ralringtu cian hnak a tun in tu, thu kin sawm tu ven vuibul ah umtu Pu Sale pa khia ko tlang i sing. Kel ngau hnak, kin pu le kin pa, rau a khawltu, heta khuasung ai, i hnak u le naute, kin khua ni he zei bang ni tia, kin ruat lai tak fangin, tunia tun caan ah kin tawk dun hnak, kian hnak, kin hmu dun hnak ah, a mawi niu le a hiam niu thinlung rual ngai, thazaang hat ngai a tawk, ning tawk lai manin Pathian hnenah le ningman hnenah a tam ngai ang hnak nei. Kin pu kin pa khuatau hnak awng thuanthu hmuahhmuah mitu ah Salan rulpa kin rel zo le kaitu a thuthuk ngai le a lamdang deuh a reltu hnak khai nei cuang lo. Kin hnuah le ah zei bang um ni, zei bang um ni tiah a ruat theitu ten tu lo ning ruat de le kin lungmu kin thinlung ni min tu lam ning har a khuahlun u le naute tiah lo ning ruat thlen de na pui a kin vei hnih vei khat hetlam ning tlawn caan a khai ning ngai ing tiah ponkam khat ning pe dun hnak le Ngaih reh thurel dun hnak tu nai ben dei lo na pui a thinlung song ni min tu lam har dun le ngaih har dun hlen i sing. Ca song ah ngaih har kul lo le lam har tu um lo a ningkang sang ben hnak kin pu le kin pa kin hlup hnak mual le rawn tihnar a phunphun hmuahhmuah a um cia hnak cozah hnen lam a kin ngah hnak tlawng teitu seh, biakinn teitu seh, phan ngai a kilkhawl a kum khat hnuah kum khat ah a khangso ruai am am le a mawi ruai am am a lo ning par ben hnak, ning thazaang hat hnak, ning lungrual hnak vum a khai a tam ngai ang hnak na ing. Cabang pa in tun hnuah lam ah lo zuam sinsin a sing khaw, a nautu zul tupui i tuh lo a, a hat ngai, a lian ngai kin zultu pui lo cangtu am am hnakin kin cawi hnak kin fahniang ningning te khai Pathian in nuncang hnak thawn lo kin domsahtu selai fim hnak thiam hnak thawn lo khangso in kin khua he hlan lai a kin tlan hlan a 130 lai tian huham nei ngai a khuapui khualian kin cang aw hnak a khurrul leh thei in Pathian hmuifu a thar in kin pe lehtu seh tiin i thin sung ning in a rauh ngai song en ing. Cen a tlan a vaitu te khai laksong ah kin vui blah ning ber he har kin sa cuang i ni maw, kin tlan hmun a laklawh tuhmui ralon kio hmun a le kin fu lo Kawlrawn ah ṭhikṭhawk a nawng lakah laileng tun le kin fu lo le kin nun kin har, kin nun kin har ang pa in kin lungmu khai kin laklawh kin cumcih sek le a tlan a vaitu hmuahhmuah lakah ngaih har tlak ber he vui blah tei tu ing tin keimah i ruat hnak um i, i tungtat dan ah catin hmu i, zeiman ti fangin fim khai mifim sungsotu kha um lo a, thurel thiam kin zultu aiawh bentu le zultu hingsal bentu pakhat teng khai lo um lo a, tun nia tun caan ah nu le pa ning tlawn fangin khai heti ning riaro menma ning hleng ni ing. Ca he a tlan a vaitu hmuahhmuah lakah kin vui blah te kin nau cei ni maw tin a tam ngai thasia hnak, thasia pha neitu ing tin keimah i ruat hnak um i, i na pui i khuapui ten cati ti hlei ce tin tu mawh lo i hluk masala cei le kin um hmun a lo laklawh ang pa in kin thinlung te khai a laklawh Kawl loi loi lai loi loi dung a lo kin cang le pi ngiai lam a khai tha pe hlur suah ben lo cen sipuai lam a khai. Tunai he tengai a hlengtu fenu tlangval te khua khua dang dang ah lo kin um cemi ah lingdun lo hnak te khai le lingdun i hang sing cemi kin zul tu ming te zukham man hau dun ngah. Cafang pakhat le pakhat rel dun siat hnak man lo hau dun ngah fenu vum ah tlangval vum ah cemi te khai he hau dun caan hau dun tu le rualpui kin kom hnak. Kin pu sing na ram zeitluk maw i thang tong tang, vani khun cang ai, mual le rawn cang a, Rapar mawi phun cang par i, zili nem niu in zuan i, kin pi kin pu lungrual ngai in leng tlang i. Zultu khua, kin senna ram niu. tu tiang he tawk dun hnak ti cu caan pha kin petu kin Pa Pathian he thangphat tlang a si. Le tunin tiang ei a tawlreltu te he kon tiang i siang zeitluk a kin fim ta hman sele, zeitluk in kin nei ta hman sele, zeitluk thiam ta hman sin le, hemi tiang ai tawk dun tu hnak ti cu caan pha he a tawlrel he lo har ngai. Cemi a tawlreltu te he khuasong khua le u le nau itpui hin itpui khua it hnak a taktak an nei lo in he a tawlrel lo har ngai. Camanin a tawlreltu te bum a khai tam ngai, lungawi hnak tam ngai nei tlang tu i si. Celek lo e, catu ni ta he khuasong ei intu te bum a khai upa te pawl in kin sawm hnak songah kon tiang kin sawm awng i ti fang ca a he kuang e tu hnak songah he amah te in teklam te pawl he rimsu harsa le bo tu hnak te khai siang tu lo i sing tiin kin mate he tawlrel hnak tiin he Kalaymyo lam Tahan lam te upa te pawl in kin sawm hnak te te fang in ca kin chawng khua. Run ai, kin in to var ban luang awng i, i hi hnak a rei lai lo i, i kum 10 dungdung atu, i kum 17 fangin Hianlangpa dawngah i bah awng a te tia duh tawk a he tia zan a i sawh awng thiah thlo lai. Hemi tipui luang hnak a kang he rei lai lo i. Cun mi hla fangin tu ni thawngpa dawng dung tian ta tan sak tu kang awng lo i, cia tluk a he tipui he luang awng i. Cun heta tengah sang hlim kai ang van ban ang tol le thiau ang lai phun ang ti hnak lak a he a motpui a hampui hmu lai ve ing maw? Ning tang hmu lai ni si kai hmu lai ve ing. Caman ca sang hlim tipui ti sing sang hlim tu tipui he ai mah ruang tia zu huar ha let thuah hlo a ti tiang a um awng. Cami tikcu le caan te he tun he tiang a ti te kang le thiau fangin, tunia he tin Pathian ai Genesis 48 15 song ai ang pan Pathian in hmuiphu kin burtu seh ti kia tunia sunah, kin Bawipa Jesuh Khrih hming ngen i hang sing hallelujah kutla te deng di a sing. Hlanlai ai sang hlim tipui in to var ban a luang bangin luang sal tu hang seh. Sang hlim tipui tuk ngai ai a luang huang hau angin luang tu sal hang seh. Tunai Kawl ai a um mai nuam hmun cang Kawl lek lo i bulah kon zong khuahai a thlengtu hmuahhmuah um a khai Pathian thluasuah hmuiphu um tu seh. En heta a thleng den lo a tangka niu niu te khua le ram hrangah ka rawh hnak ah tia tangka niu a chehtu a thleng lo tampui um i lai. Cemi a thleng lo tu te um a khai hemi hmuiphu khiah luang tu ve seh. Kai tu a tam ngai rel pha tu nei lo ing. I naupang lai ai thu te tu cia i hang le i u ha mai i Kawl tlan hnak tawm niu rel rih tu i Kawl tlan he, Salan rulpa rel langah a thup ang pungsan ah a rang ngai a tlan le cemi i tlan le hnu a fangin i hong le sal fangin kinmah inn niu ah i lut le i hleng fangin kinmah zultu dan i tu kap le nem nem i kan le cemi i kap nem nem hnak he ai sun he i ling bawm lo i si tu nia sun ah i ling bawm man i ang ngai. Cetiang khua le ram he i it le le i ke he ti rah seng so khai he ka in hem ngai. Tune he nuam hun cang he ti i vak bek lo in kha i cawn ngal lo i, i hnem tho tho, he i hnem tho tho lai lo i a vak. He nuam hun cang vak nem nem i hiam lai cetiang ram he a ngai ze pe pe le. Kai tukin khua le ram ngaitu he um ni si maw ti. Caman ca tunin, ram lam car pan ti hnak angin it hnak niu he ti a ngai thinlung khat a he ti nakin par hnak song ah le hnu a lam a khai hemi he paitu lo hnak a Pathian in hmuiphu kin bur zo i Genesis 48 15 song e ang cek tin nung cang tu hnak tu in tin thinlung kin pumpak pumte na khan na in tunin he in to ah lai khat cun runbu ah in lai hnih catan he valka khung in lai thum, khumsong lai in lai li na i si. Cete khai he i hnak ni khuasong a kha rem ni wa um ca. Kin a hla lam a khai khe heti rori khuasong thawn a rem ni wa a kon kon a kha tia. Tuna thu heti sawm a ca lungkhat ni um theuh hlo bangin. Ciangte ang pawl kha kin harang ze ning tiin kha ning a thin cawl pha um lo hang maw i hnak nei fang duh i lo in. Tunai ang pan, aw, Salon nungpa nang zei hmuah bawm bina si. Mah sian in zei ang bawm a sing ti. Kai 500 ti. Sofa nang tau ti, kai 1000 ti, hlengtu ving va che, lai te kha bentu siau i sing. Ning ma khuasong lekin kha thil it phul kul nawn lo hang maw. Ni ti bang yang thu khan sau hnak fawh tu fangin, zei ning fawh khiam rei man fang ṭih cung khai he i tlawm thawn man in, I pa khat ta sawn nen pa te pawl hong si lai, i hlah le khua mah te nang ka San na ram, lailung rawn kia, tuam le fangin, thing le tlang tang, nim cin cen in, khua khia lo sa tlang in. Maw ruat le sal tlang a sing sen thar te aw, a siat cia khin khua le ram ca tu in. Cung Pathian hnenah zong in nga sing khaw, mui fuk in bur tu in ai mawi kin fing le tlang, zultu khua le khuasuah te khai, tunah cen maw roriang ro ai, sun ngai tuar hmun cang in. Maw ruat le sal tlang a sing sen thar te aw, a siat cia khin khua le ram ca tu in. Cung Pathian hnenah zong in nga sing khaw, mui fuk in bur tu in. Kin khua song suak lai hluan te khai, a aw thawm kia khua ri bangin, tunah cen in king ring riang ai, lungzun ku in cang in. Maw ruat le sal tlang a sing sen thar. Ar phunphun kha um i lai. Ar hong ngol te kha um i. Thawpah te khai a ei cawk lo thei. He he, U Hmung Ṭheo i ni, a hlanah U Sawn Thang i ni. Hmun ve pa kawm hmun i ram lam zong kul taw lamah, hangner taw lamah sadawi tun a tlung i hang. Tawl ngai, ban thai puk pau dang i. Hei cah hiam hnak maw? Cawl ngai e, ban thai si. Ban thai in khuarau ngai cawl din hei mang. He he, kin in awng i. Cun he tu thinghlam i, Lailam thinghlam te tu he bang i. Cun he kin in pui awng i. Ta tun tu i pu sawn in kin zai i. Kin in a mat ṭei ah. Inn lam tein phan in kin sik le ai si. Mi si, si hawk pi lai pawl khai hei U Cung Lian Thang u te cing hngak awng ca, mah te kawtlan ca, kin a lai ca, dim dim a thai thluh thlau de ca, pa pal kui ang ca kin ai de ing ca, u te naih hla, ti dung hang. Tu te na, tu na tu, nu khat ta, Sawzamawi nu te, Sawzamawi pa te inn khua um le tu na, kin hmuhnak he, tu na lo lo khun um lam van. Te, kin ni tia sing ma i ni ti man mi tu ah. I ni te, ra, ran fak kin kau le ca he arsa, ai tu hang ing. Ri kin kam cang he video si ka in kho ca, ai tu cam tu te ing, ma ta nei hla. Social bawntu hna, keimah in song hnak nei in, sizin song in bin fang in pantlang tu hang sing. Song in hnak nei a sing. Pathian Bawipa, kin nun hna le kin zeizong za, a neitu le a kilkhawltu, van a um a nu. Ning van cau, ning van cau. Ning si lai dei maw? Ning kut beng, ning kut beng. Nor kon na pani si. Ko lam kui len. Nang ta. Ko ngan. Nang ta. Khung in. Ti le, tun he ta lam ah kin hleng ngawm ngau hnak he dai man i lo i, a thutak kin Lairam it lawlaw, khua le ram it lawlaw hnak man, heta kin thiam tawk suaktu le a mi siara, kum siara, thla siara a si dik cu kin kai hnak te pawl, hemi he kin thiam hnak, kin la thiam hnak te hmuahhmuah he zapui te hmun ah sak kin nuam man in ta lam a kawi hnak in le, Caman in kin thiam tawk. Nang khai a lam thiam pakhat tu, ani khai a thiam tu, kin lei khen a thiam tu lo le ti man. Caman in kin thil keng hnak he a bai bai lo, a man kha a rel rel tawk lo keng, aw nai kap a keng. Cami he, tu a mol, ti thar, ti hnak i. Cun hemi ti he, kin zultu khuasung veksen ai kin ding hnak ti. Cun he kin hmu hnak ziphan kan khai he Fara hlawi khawl ai kin bawlsa hnak ziphan kan i. Kin hmu a thar in zisit kan le ziphan kan kin bawlsa la kin ti kha tu tawk fang tukin khuasung te khai he i rin tu ta teng nai sal hang in. A par ni niu kha um lai. He leng er pa ni kha tu ni phun cang a, a pa ti sim dei. Can ka ti hnak i kin pa tein ka con suah nuam hna nem bang ti ai a cuan hnak hmun i hang i. Cun tu na he kin hmu hnak lampui niu he Lumbang lam feh hmun lampui hang. Cun he hlang deuh ai kin hmu hnak lampui niu kha tu khualai thawn ai peh dun hnak lampui khualai feh hmun i. Cun he a kau deuh kin hmu hnak lampui tu Lunghawh Tuphai lam feh hmun lampui i. Ai ruah sar ha la kha ta vang nia lo de ca. Lamlak pumpa ling fate to le kin ang cop de pala maw? Ei hang. Cu he tun khai Lunghawh tlawng phun ser. Lang ve vai thingkung khai tun tian amah pah khang sinsin. Amah pah ni a him ni um i lai. Ralkhat lam ai khua he Hmunli khua i. Cun Kha ralkhat lam thotho ai he kin makhua zultu tlawng in i Cawmpang kungpui thawn. Cun zultu khua sik le sal fangin. Hi le cia a wan sak ai in te tu kham hnia deh man hmuh thil lo a cia. A wan lai kha lan cinu tha hai kha bul luam lai. Lan cinu tha hai pui kha tun hing lai mu. Cia tun hlan ang lo kin khuasung khai thaw phat te lo um diang lo le cia ci ni thai tiang te pawl thawn. Banhla tu tlawm an cia tun tu thingkung ten kin khuasung kha tu ui he RC te biakinn i cen a hlang ai he kin mai hi ban lo hnak kum zei nang maw leng kha pui kin khuasuah mawi ruai tu cen tu Thangtong committee tiin Kawl lam committee phuai hnak lungbir khai hemi hnia hemi ui nihlim hnia bir i ing kin khuasuah mawi ruai tu thingkung.